Lihat teman-teman, di sini sudah banyak sekali benda-benda yang berlumpur. Widih, coba lihat. Lumpurnya tebal sekali teman-teman. Wih, berwarna coklat. Wih, yang ini ada yang berwarna kuning. Wih, tebal sekali teman-teman. Widih, ayo kita kumpulkan, lalu kita bersihkan. Mantap, kira-kira ini kendaraan apa ya? Widih, wadidaw, di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Wih, ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Mantul, wih, yang warna coklat teman-teman. Ada baling-balingnya. Widih, keren. Wow, yang ini warna kuning teman-teman. Wih, sepertinya mobil Salender. Widih, ini juga warna coklat. Wih, keren. Wow, mantul teman-teman. Widih, seperti pesawat terbang. Keren. Wadidaw. Wih, ayo kita kumpulkan semua teman-teman. Widih, kira-kira ini kendaraan apa ya? Wow. Wih, lihat. Wow, ada superhero teman-teman. Mantap. Wih, sepertinya ini mobil balap. Wih, keren. Wadidaw, mantul teman-teman. Widih, keren. Wow, sepertinya ini motor balap teman-teman. Widih, keren. Wih, mantul. Kumpulkan semua, lalu kita bersihkan. Wih, mantap. Wow. Wih, terakhir teman-teman. Keren. Sekarang kita cari air bersih. Nah, lihat teman-teman. Di sini sudah ada air bersihnya. Wih, lanjut kita bersihkan ya. Widih, keren, kendaraan apa teman-teman? Widih, lihat teman-teman, pesawat jet tempur. Wih, keren, mantap teman-teman. Wih, sekarang kita ambil lagi. Wow, yang warna kuning. Widih, kira-kira ini kendaraan apa ya? Wadidaw, beko eskavator. Wih, keren. Widih, mantul teman-teman. Wadidaw, motor cross. Wih, keren. Wih, sepertinya pesawat terbang. Keren. Wow, yang ini teman-teman. Widih, lihat teman-teman, ada pistol. Wih, ayo kita coba teman-teman. Widih, keren. Wow, yang panjang ini teman-teman. Widih. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata mobil truk tangki Pertamina. Widih, keren. Wow, ini lagi teman-teman. Widih, motor balap. Keren. Wow, ini lagi teman-teman. Widih, pesawat terbang. Keren. Wow, mantul teman-teman. Widih, mobil Salender. Keren, untuk meratakan jalan. Wih, yang kecil ini teman-teman. Wadidaw, mobil balap. Keren. Wih, yang besar. Kira-kira ini mainan apa ya? Widih, lihat teman-teman.
kereta api Thomas. Ih, keren. Wow, lagi teman-teman. Widih, ekskavator mini. Wow, keren. Widih, sepertinya superhero teman-teman. Wadidaw, Ultraman. Keren. Ih, yang besar lagi teman-teman. Widih, mobil pemadam kebakaran. Wih, keren. Wih, ayo kita ambil yang ini lagi teman-teman. Widih, ini ada baling-balingnya. Wih, kira-kira ini mainan apa ya? Wadidaw, lihat teman-teman, helikopter TNI. Wih, keren. Wow, lihat teman-teman, widih. Wadidaw, tank baja. Wih, keren. Wih, ini teman-teman. Wadidaw, ayam jago. Wih, keren. Widih. Mantul teman-teman. Widih, mobil polisi. Wih, keren. Wow, yang terakhir teman-teman. Wih. Wadidaw, T-Rex. Wih, keren. Lihat teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Widih. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kita sambung besok lagi teman-teman. Bye.